Хӗрлӗ бульварти картлашка тӗлӗнче кӳмесене хӑпартмалли хатӗр ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче вырнаҫтарнӑ. Микрорайонта пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл пӗр кун та ӗҫлемен. Халӗ ҫитменлӗхе пӗтернӗ. Ку хатӗр сусӑрсен кӳми валли ҫеҫ. Велосипедсене тата ача кӳмисене хӗрринчен туртса хӑпартма пулать. Микрорайонта пурӑнакан Татьяна Курникова бульвар питӗ меллӗ тет. Малашне микрорайонти ытти ҫитменлӗхсене те татса парасса шанать вӑл. Калӑпӑр, Гастелло урамӗ патне тӳртен ҫул ҫук. Шкулсемпе ача сачӗсем шӑпах унта вырнаҫнӑ.